Donc, on s'était arrêté comment la méthode graphique pour la détermination de la distance épicentrale et puis pour la localisation de l'épicentre par la méthode des trois cercles. D'accord? Donc, on passe maintenant à la structure interne du globe terrestre. Déjà, هضرت فيها بزاف donc بالنسبة la structure interne du globe terrestre. Donc علاش حطوها هنا في الكور من بعد les études sismiques parce que tout simplement la subdivision de la structure interne de la Terre est basée sur des études pour la géophysique, surtout la méthode sismique. هي اللي عطاتنا هاد la subdivision de la structure de la Terre, la structure interne de la Terre. Donc, de chez Mouraja'a en plus. Donc, l'étude des ondes se propage dans les couches intérieures de la Terre, permettant de modéliser la structure interne de la Terre. En fait, une onde qui ne réagisse pas à la même façon, c'est elle se propage dans un solide. Donc, donc la propagation des ondes sismiques, هي اللي عطاتنا la subdivision de la structure interne de la Terre. Par exemple, il a صيفطنا واحد l'onde sismique غادي يوصل au niveau ديال discontinuité de Moreau غادي توقع عليه la réflexion. Donc غادي نعرفوا donc en utilisant la méthode sismique à quelle profondeur on a la discontinuité de Moreau par exemple. Donc les autres ondes sismiques غادي يدوزوا jusqu'à une discontinuité de Gutenberg. من غادي نلقاو par exemple la réflexion aussi. Donc, et pour la discontinuité de Lyman. Donc, ils ont interprété les discontinuités comme étant alors, moi, des parties, les distinguer donc, pour former la structure interne de la Terre. Donc, donc la coupe a dit le fromage, voilà donc le noyau interne, ou bien ce que la graine. لا غرين كنتسميها حتى في باغ اكزومبل فاش كناخذ واحد الفاكهه لا غرين ديالها هي ديك الحبوبه اللي كتكون لداخل. لا ميم شوز بور لا تير. noyau interne c'est la graine, donc c'est solide. Donc le noyau externe c'est liquide, et entre les deux il y a une discontinuité de l'image je pense. Et puis Gutenberg contre le manteau et le noyau externe. Donc il y a la discontinuité de Moreau qui sépare la croûte avec le manteau. Donc, je vous la croûte. Donc, la croûte, par exemple, il s'agit de la couche externe de la Terre. Au total, il s'occupe de 2% du volume de la Terre. La croûte terrestre comprend une croûte continentale et une croûte océanique. Donc, la croûte océanique, elle est les océans. Ou la croûte continentale est l'axe. Donc, بالنسبة لي نسولكم par exemple شنو هما لي روش اللي كنشوفوا اللي كيكونوا في لا كروت كونتينونتال، ولي روش اللي كيكونوا في لا كروت اوسيانيك. واش كاين اون ديفيرونس ولا لا؟ ها vous m'entendez بعدا كتسمعوني؟ Oui, monsieur. Donc il y a la différence ما بين la croûte continentale et la croûte océanique. Donc la roche principale, le constituant principal de la croûte terrestre, c'est la roche اللي فيها بكثرة في la croûte continentale هي شنو؟ Le granit. Donc بالنسبة فهمتوا كنهضروا على الجرانيت principalement. Granit, bien sûr, les couches, on ne parle pas de couches sédimentaires. La croûte océanique, c'est généralement des basaltes. Donc, باش تعرفوا بالنسبة للسمك ديال la croûte continentale كبير على par rapport la croûte océanique. لأنه كنلقاو مثلا la discontinuité de Moho كنلقاوها في les océans dépasse généralement كتكون 5 km d'épaisseur. Au la croûte continentale, il varie entre 30 et 100 km.
D'accord. Donc, alors que croûte continentale, croûte océanique, la croûte continentale possède une épaisseur qui varie entre 30 et 100 km, alors que la croûte océanique ne dépasse généralement pas 5 km. Cette différence d'épaisseur explique par le fait que le relief terrestre est parfois formé de plaines et de parfois donc سميتو كنقولوا ما بين 30 حتى 100 km. لأنه par exemple عندنا des plaines اللي فيهم السمك قصير وعندنا les chaînes de montagne كيكون فيهم l'épaisseur ديال la croûte continentale كبير في les hautes montagnes par exemple. مسيو نعم. شكون اللي كتكون فوق الاخرى واش الكونتينونتال ولا لوسيانيك؟ دونك هذا خص نورمالمون نشرح لكم في ان كلش اللي دونك باردون نرجع لهادي فوالا دونك جو ديجا اكسبليكي سا في دونك ما كتشوفوش نعاود نبارطاجي غوبارطاجي كتشوفوا هاد سميتو وي مسيو. دونك بالنسبه لهاد دونك لا كروت كونتينونتال هي هادي لا كروت اوسيانيك هي هادي donc avec une densité de 3,2 ou la croûte continentale هي هادي. دونك في الريلاسيون سولتيني على شكون كتكون في الفوق نورمالمون في لا سميتو في ما كنقولوش راه هادي فوق هادي فوقاش كنهضروا على لا كروت كونتينونتال تقدر تولي فوق من لا كروت اوسيانيك في لوكا ديال لي ديريف دي كونتينون لا ديال لي موفمون دي بلاك تيرستر دي بلاك تيكتونيك. دونك فاش الصفائح التكتونيه كتكون زاحزه ولا كيكون الموفمون تقدر يوقع عندنا التمر هنا السبديكسيون. السبديكسيون هو فاش كتوان عندنا التمر ديال لا كروت اوسيانيك تحت من لا كروت كونتينونتال دونك كتنزل لا كروت اوسيانيك تحت من لا كروت كونتينونتال. علاش؟ لانه كاين الا لاحظتوا لا دونسيتي ديال 3.2 كبر من 3 كبر من 2.7 دونك 3 غادي تنزل اوتوماتيكمون. لا بلي دونس هي اللي غادي تنزل من تحت. هذا الفينومين كتسمى لا سبدكسيون. وكاين لوبدكسيون هي العكس فاش كتطلع هذه فوق من هي لوبدكسيون. دونك هاد لي ريلاسيون هادي طالعه فوق هادي كنهضروا عليها فاش كيكون عندنا دي موفمون تكتونيك. ولكن في لو كا ريال ولا في لو كا اللي كنشوفوا دابا نورمال كل وحده بلاصتها. لأنه la croûte océanique elle se forme dans les océans par les magmas basaltiques اللي كيطلعوا من le fond océanique ولا من سميتها يا ربي la dorsale océanique. D'accord. دونك نكملوا دابا مع لي زوتر بارتي ديال لا ستركتور انترن. دونك هذه هي لا كروت. كاينه لا كروت سب ديفيزيون كروت كونتينونتال اون كروت اوسيانيك. من بعد لا كروت كنهضروا على ديسكونتينيتي دو موفو كتسمى ديسكونتينيتي دو موفو ولا ديسكونتينيتي دو موفوفيتش. هذه كاينه او نيفو لا بالنسبه ليبيسا ولا لا ديسونس كاينه في لا كروت كونتينونتال اونتر 30 و 100 كيلومتر وفي لا كروت اوسيانيك في لوسيون كنقدروا نلقاو لا ديسكونتينيتي مو فيغ 5 كيلومتر 7 صافي. بالنسبه للمونطو aussi donc discontinuité de مو كتفرقوا مع لا كروت ولا ديسكونتينيتي دو كوتنبرغ هي اللي كتفرقوا مع النوايو. دونك لو مونطو لي سيب ديفيزيون 2 كاين لو مونطو سوبيريور وكاين لو مونطو انفيريور. دونك هذا دي ديتاي الى جينا نشوفوا لا ديفيرونس بيناتهم سي كو لا بارتي سوبيريور الي سوليد ولا بارتي انفيريور ان بو شويه بلاستيك ماشي ليكيد ولكن بلاستيك شويه
دونك بلاستيك دونك دي ديفورماسيون الا هضرنا الا باش نهضروا على الديفورماسيون كنلقاو لي ديفورماسيون سورتو في لو مونتون انفيريور كيكونوا سو فورم دو بلي اكسيتيرا يكونوا دي بلي دونك ما كنهضروش بزاف على لي فاي كنهضروا على دي بلي لانه لو ماتيريو il est un petit peu plastique donc la rhéologie de la roche elle est plastique ده هو الديفيرونس بيناتهم دونك la discontinuité اللي كاينه بين le manteau et le noyau externe, c'est la discontinuité de Gutenberg. Donc, quand on parle du noyau externe, la nature physique de là, c'est liquide. Donc, liquide. Donc, noyau externe, c'est liquide. D'abord, nous verrons la propagation des ondes sismiques. كاين واحد بحال قلتي كاين ديسباريسيون ديال لي زوند اس في هذا النوايو اكسترن دونك سا فيدير سي ليكيد وكاين نوايو انترن ولا كتسمى لا غرين سي سوليد دونك لا ديسكونتينيتي اللي كاينه بيناتهم واخا ما دورهاش هنا سي ديسكونتينيتي دو ليمان دونك باغ اكزومبل الا عطاوكم باغ اكزومبل هذا لو موديل هذا اللي كيتسمى normalement d'après le PREM. Donc de façon simplifiée, du globe terrestre est constitué de 3 couches principales, la croûte terrestre, le manteau divisé en 2, supérieur et inférieur, et le noyau et aussi 2 parties externes et internes. Donc là, j'ai l'interprétation de هذا